Үтүө күнүнэн халлаан тэмириэрдэ мин бүгүн били хайдах операцияттан куоппутум туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ити ыраатта олох 22 дуу 23 дуу саастаахпар мин биирдэ түүн Приступтааммын хирургия балыыһаҕа киирбитим. Анализ ылбыттара уонна муҥур буолбатах эбит диэн Дьэ уонна көрө-көрө истээһин бөҕө буоллулар, снимокка түһэрии, хайыы, анализ бөҕөтө уонна очоҕоһуҥ түһүүлээҕэ эбит диэннэр операцияҕа ыытабын диэтэ хирург. Мин олох барыахпын баҕарбаппын, тугум да ыалдьыбат, ааста, дьиэбиттэн таххыахпын баҕарабын диэтим. Өссө ити хаҥа дьыл иннинэ этэ. Онон хаҥа дьыл балыыһаҕа көрсүөхпүн баҕарбаппын диэн туруорсабын. Бырааһым буллаҕына хирурум күн аайы куоракка звоннуур. Халлаан тыбыс-тымныы, биэһэн кыраадыс сибээс суох, үлэлээбэт. Инньэ гынан миигин уочаракка уруттарар кыаҕа суох. Оннук хас да күн тута сытта. Онно этэр: «Эн олох оҕолонуоххун баҕарбаккын дуо?» диэтэ. Ону ол оҕолонорбор очоҕоһум туох оруоллааҕый диэн мин наһаа Соһуйдум. Ону хирурум эмиэ эппэтэр хаҥарбат, быһааран биэрбэт. Ол гынан баран дьэ таҕыс диэтэ уонна хаҥа дьыл өрөбүллэр кэнниттэн кэлээр, биллээр онно уже уочаратым уруллуоҕа, операцияҕа бараҕын диэтэ. Көрөргүт курдук мин операцияҕа барбатаҕым, хирургияҕа барбатаҕым уонна эдэр киһи умнан кэстэҕим диэн ыарыым ааста даҕаны. Ол гынан баран ити ыарыым миэхэ мэлдьи хронический холецистит, хронический гастрит, колоноптоз эҥин диэн туруортууллар этэ. Иһим ыарыйдаҕына эмиэ обследование бөҕө барааччыбын дьэ манна хирургияҕа элбэхтик снимокка түспүтүм. Ол эрэн олох аанньа эмтэммэт киһи бэрээдэгэ суох эмтэнээччи этим. Эм биэрбит эмтэрин иһэн-иһэн быраҕан кээһэбин эҥин ыарыым ааста даҕаны уонна оннук ырыттым, ол гынан баран ити проблемам наһаа өр буолбута. Оҕоломмутум кэнниттэн уже били геморрой эҥин, хаан кэлээһинэ эҥин, онно санаа оноо буолааһын эмиэ били кыра оҕолоохпун, оҕобун ким иитэр, арааһараах буолбуппун быһыылаах эҥин диэн санаалар бары охсуллан ааспыттара. Проблема бөҕөтө, постоянный постоянно запор этэ. Ону дьэ оннук ырыттым, приступтуур иҥин арыт хайдаҕар иһим үллэр, инник куһаҕан ба ощущениелаах оннук олордум. Мин онтон 35 сааспар бу Глориям продукция баарын, ой, компания баарын билбитим. Уонна Бу продукцияны ылан испитим. Аан бастаан атлаан чайтан саҕалаабытым. Аан бастаан атлаан чай иһэн бараммын, иһим чэпчээбиттин, кэҥээбиппин отой күн бүгүн курдук өйдүүбүн. Ол кэн ол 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 кэнниттэн продукцияны туттабын, туттан кэллим уонна билигин ити проблемаларым суохтар. Холобура, балыыһаҕа мин көрдөрүммэппин уонна диспансеризацияйын бардахпытына миэхэ итинник ыарыылар холобура симптоматикалар иҥин суохтар. Онон миэхэ инник ыарыылары туруорбаттар. Онон продукция үлэлиирин олох мэктиэлиибин. Онтон холо мин бэйэм туһаны ыллым, ыарыттан босхолоннум, аны буолан дьоҥҥо кэпсээтэхпинэ дьоннор хороҕор результата суох буолааччылар. Түмүгэ суох, онтон мин санаам түһээччи, тоҕо инник буоларый диэммин Ол биричиинэтин мин аныгыскыга кэпсиэҕим уонна баргытыгар үтүө күнү баҕарабын, ситиһиилээх күнү, үөрэ-көтө сылдьыҥ, доруобай буолуҥ.